Khristawui mingli salam khami eina ngasoda TBC Checkon wui mathun sāda yangda khalei viewers saikorali ringkaphā salam chiphundalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li ngasunngaiakha channel hili follow sāmilu. Kala azingli mida khalei link hili zangda follow sāmilu. Ithumna ning wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphang hi nganārumshitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Ithumli kasā Akhava Varivara chili Proho Jishu Khristawui ming singda masola ningshila khamina. Varivarana somida Imphalli Tangkhulnao ithumda church chishat leida Vareli otram ngathāngarum khorum khangasak hi Varewui sokhamina. UTBCI khalei hi Varewui ming temdakhavai ngasāranu. Aja UTBCI wui seihā kasā zimiksho hili ilila Varena kaphā atam mida ishi Checkon Baptist Church li fellowship ngarum khangasak samphang vang Vare ningshi, kala ithum khayāshing yaokahoma, kala Board of Deacon, kathara apam chikha vangla ningshi. Aring thor Proho shimli rāzangkahai saikorali UTBCI office wui eina kala ina ngasora takliwui Langol Town Baptist Church wui deaconess khani mathun sāda Khristawui mingli ringkaphā salam khamina, kala ana khami chingri kahai saikora vang sāseranu. Aring thor ina share sārumida khalei hi apong kathum eina sāra. Akhava UTBCI hi khikhala chi ithum shilai yangrumra. Kakhaneli ithumli Varena somida chipamda khalei ithum yaohom pam maramli ithum teomeikha share sāra. Kakathumli aja UTBCI wui theme paokaphāwui vang kharing chi ithum phengrumra. UTBCI hi Varena somida church chishat leidalei. Achākum Meitei Kukiwui rai chili church tampakli khalei Meitei church, Kuki church thotāser kahaina. Hili leida khalei arui ithum Nagawui church leina. Kala chiwui ngachaili ithum Tangkhul church chishat hi Varena phārimidalei. Hi Varewui purpose khaleiwui eina Varena ithumli phārikhamina da ithum ningshi, kala Varena ithumli phārikhamiwui kharing ungshung khangasaka ngasāra. Chiwui atam chang chili ishi Checkon eviction eina matānāmana irang chi. Checkon church hiwui ngalemwui church pheikahai atam chili Napkobashina akha shoka. Khiwuivang ishiwui church chishat eviction sāhailaga Tangkhul church khiwuivang masākhaimikhala da athum lairik akha shoka, ina chi pākhui. Kala chili relate sālaga mei thottāser kahaili ithum church chishat hi malingting eina Varena haikhami hi. Tangkhul Baptist Church hi Varena ithumli kharing leida awui ot sākhavai chipamkhamina da shānkhuilaga ningshi masot miluishit kajina. Meitei Baptist Churches bingna athum church li rekrek haoda hi khangacham milu, hi kaphā milu da Naga Christian Forum da Imphal li leidalei. Ithum meeting pam jina. Ithum eina Meiteiwui advocate bing, arui Ojā Khaitem Manilong athum group na. Ithum kapam chili, khiwuivang aja Meitei church kala Kuki church li attack sākhala, khipāshi longnaokhala, da ithum ngazek ni. Chieina chili member akhana hi maram katei maningmana, kha church kathot hiva RSS na back sālaga kathotna da ana hāngshoka. Chieina athumna makhāt chatharanu da hāngkhamhaowa. Chieina athumwui kaphaningliva ithum Manipur khalei church hi shimitra, aruila athumwui mavareshibingwui Hindu kaphaningva. Chiwui policy eina thot sālala, Varena ithumli hiya masāzapaimara kho da khakhamina chi, ina chithāda pankhangaina. Chieina Imphal li khalei ithum church chishat hi, Varena ithumli awui kharing leida kachipamna, ana kakaso sālaga, athei matheida awui ming temdakhavai chi UTBCI wui hili kapamwui kharingna chi rimeikapta phongshokngai. Ithum church kahak hi size, church chishat hi size mangaraimana, kahak kateong tengde sera. Kha phungphā kharebingli ningshinai. Ithum UTBCI li ngakhan phungphā kharebing, ojā kharebingli ningshinai. Athumna first haokaphokli, cho, ithum Imphal li leikhalei churches bing hi, ithum fellowship ngarumlaga, ithum akha eina akha katom ngaroklaga, shitkasang, mangphāmi khavai sāsāda shamlāk kahaiya tuipamli pheisin sālaga UTBCI lingkā jina. Athum shitkasang manga eina aja ithum church mataisamānda church shatkakāna. Aruila UTBCI wui kharing khare chiva china. Church chishat hi side li hakkhamateo khamei leisālala, ithum shitkasangli mangateimara. Ithum reikasangli mangateimara. Ithum fellowship li mangateimara da chiwui eina longnao hi ngarumsaki khaleina. Leikashibing, aja Raolu khamashan manga eina ithum UTBCI, TBCI na hakmeihaoda, kala ithum church khakhameibingna hakmeihaoda, ithum church teokhameimina mangazanmeimana. Khiwuivang khala jiakha ithum ngarumsak leida, khangarum UTBCI wui fellowship khangarum khalei lungli, women wui, youth wui, kala Sunday school, kala atam atamli choir, kala leadership, ithum training ngarumchinglaga, fellowship ngarumchinglaga, ithum reikasang hi ngaraichāda khaleina. Chi UTBCI wui otsak ko. Chiwui eina, ithum atam atamli ngarumsak khaleiwui eina, ithum UTBCI hi marakhaliva, ashung shai chungnai, program chungnai dala ngavai. Ishi Checkon thāva, nashimang deacon training khuishap lapai, nashimang music training khuishap lapai, kha ishi mission land, arui camp village, ithum teok, thāda teokhameiva makhuikhararla leiti. Chiwui eina hakkhamei church bingnala ithum teokhameinala ngaraichāda ngarumsak leilaga, ithum shongza hi zatkhangarumna. Chi UTBCI wui ngarumsak family akha ko. Ai, ishila sā, ishi sāakha UTBCI masālulo, jiakha ithum UTBCI teokhamei church bingva masārarmara ko. Thākha ina nana iwui ichinā size teokhameipali makhang mathotdakha, matharazatdakha, maphungakha, athum kali vāhaora. Automatically athum ngazansangmihaora. Hili ngasomlaga, nawui ichinā avānao ngazansangmiakha, chi pangkhamei Varena pangmei khangasaka, hakmei khangasaka, ina nana masāakha, ina mangāli Varena mangāli khalat arui selfish sāthuihaoki ji. Chieina side li TBCI na hakmeilala, teomeida leisālala ithum ngarumsak katonga leilakha, ithum reikasangli manglārin phasārin, kala ithumwui shimkhur akha sāwui phekar chi UTBCI wui kharing khare chi chi ko china saklāk eina sāda, ithum khiwui eina UTBCI leikhala chi chi, phekar chi chi ko chi hāngngai ji. Kakhane, UTBCI wui phekar hiva, ithum Imphal li khalei church shat hi, hi Tangkhul church maningmana. Hi Checkon church la maningmana. Hiva Khristawui church na. Khristawui church, apam atam size, apam achuda ngarumkhuilaga hili ithum rākashapbingna, hili ngarumsa da ithum local church hi lingkakāna. Chieina ithumwui church shat hiva, Khristawui church haoda, Khristana kakaso kasā kachi, UTBCI wui mission va chimang ko, vision va. Chieina Khristana kakaso kasā ngasāhaoda, ithumva, ithum manglārin church hi mathukhangasak, kala manglā phākhui hi UTBCI wui ministry na. Chiwui eina ithumwui ministry hi UTBCI lungli ithum ot sāi. Ithum arui hi, aruiva, ithum Imphal liva staff kathum haida lei. Akha hi ithum phāda lei. Staff kathum, ithumwui care ministry li staff akha, khani ye kaja akhanva ara, church coordinator hoira, mission in charge ana khuihaira. Chi ani khanina ithum UTBCI wui, ithum katongawui tolop eina khami staff na. UTBC WF eina women evangelist akha sanghaida lei, chi ithum Tangkhulnaoli Imphal li ministry mida khaleina. Varena mayāmiakha ithum hi youth wui coordinator akha phāda lei. Ithum youth church shatwui youth bingli katomi khavai, kala youth Imphal li kachungkha pamda khaleili, ithum phangchon manākhui khavai chiwui eina ithum akha vang phāda lei, chi samangai kathak lungli ithum install sāhaora, akha staff mati hi UTBCI na ithumna katomlaga, ithumli otram ngathada khaleina. Ithum khangarumma mission share da ngavai UTBCI general mission share da. Chi aruiva staff kathumli miya. Is mission coordinator, care ministry staff Wanchung, kala Assam li senior missionary David hoda khalei talei, awui tolop hi ishi church shatna, ithum share khuingarokka chi naoda khaleina. Chi UTBCI wui ngarumsa khaleina, arui leida khalei ina hāngda khaleiya, staff khani aruiva khanina, akhava women na shokhaira thāla chithangkha kathum, akha rāphara, youth rākha, mati hina, ithum Tangkhul Imphal li khalei churches bingli, churches bingwui ministry, kala ithum church li marākharar, ayarli pamda, ayarli thāda mutda kajirali, chibingli phākhavai, chili homkhavai da ithum chi ministry sāi. Chieina hi 2000 thāda haophok haira, HIV AIDS ungkazang atamli, chili positive chungla sāhao, addiction chungla leihao, kala HIV positive sākahaili chi atamliva, ithum chungna matheithangmei sāmada yangkhaihao, chieina athumli yangsangmikhavai da chi atamliva high risk ministry hoi, kha chi negate sānai da arui ithumna care ministry da onhaira. Chieina ithum thāda ministry sāya, addiction kachungli ithum care center maleithuda, ithum arui advocacy da, chithā care center khaleibingli, rehab khaleibingli ithum thānthatla ithum thānvai. Tangkhulnaomang arui Imphalli da khalei hi, HIV positive sākahai rameinao hi shākha lāngda lei. Chi ishiwui care ministry atam azingli register sālaga, ithumna athumli yangsangda lei, athumli atam atamli, thāda manglā rin katom khami, athum phasāwui darkar kasā, athum ringphai phangchon khami, kala athumli ithum care khuimida lei. Chi ithumwui church member mang maning, athum kachungkha ithum church la marāmana. Thāda ringshilāk eina, chotlāk eina, ringphai apong phāla pamda khaleina. Chili ithumna church na thāda yangsanglaga, well wishers bingna katommida, ari arai khami, relief milaga ithum athumli thāda care khuimila pamda lei. Chieina soda, kaphung eina kazā, positive sākahai kachungkha athum eina athum theingaroka. Kala ithumwui matheikhavāla zangda ithum kachungkhana thāda shimkhurna mayangsang kachon chungkha lei. Chili ithumwui care ministry na yangchonlaga otram mathimida lei. Chi ithumwui alungli, zatda khalei alungli kasāna, kala youth bing addiction chungkha ithum masārarmana, ithum pastor la masārarmana hi. Aliva rinsit kahai ithum staff darkar sāna. Chieina ithum chi phāsangla yangchonda lei. Kha ithumna hun kasamphang, hun kazang sāeina masāpaithuda athumwui ngasāmkhavai apam, athumli yangsangkhavai apam chi darkar sāhaoda, Varena mayāmiakha ithum hi care center rākashosa. Kachangkhat amingliva rehab center na, kha phāmeida care center rākashosa chiwui vang ithum hi process sāda lei kho. Apam phāda lei, ithum apam khani ithumli ngachek haira. Kha arui rāshungda horchak kahai maleirang jina. Ithum ngaleiwui ithum malosa, khu kasāli posa laga ithumna donate sāranu, ithumna manpower sanglaga ithum care center hi shanaowui akha mayarnao akha sākhavai da ithumwui vang seihā sārumda lei, aruili vang seihā sāmilu chi UTBCI wui sāda khalei ministry report eina soda ithumwui prayer point chila hāngsangngaina. Chi ithumli sāda khalei ministry na, ara, aruiwui message li relate sālaga UTBCI wui kahaka hakmeithui chi mi khamathā chiva Jishu Khristana vālaga pao khamathā shoklu chi ithumna mikahaina. Then UTBCI wui ministry va china. Mai ithum khangarum eina chung mashoklala church kala group kala individual bingna, well wishers bingna milaga ithum evangelist hi Imphalli hai, kala makānda ayarli haida lei. Imphalli issue hi thāda group sā khani sāda kahaina, TBCI va shimān rida leisāhaoda, arui ithumwui administration marāzangranga, general ngarumlala. Kha ngarumserlaga evangelist thāda phangā shikha hi UTBCI wui tingna leina. Chili yangsangmikhavai ishiwui mission coordinator, ara church coordinator hoira, kala TBCI wui mission coordinator anina yangsanglaga Imphalli missionary chi thāda choda lei. Achakum ithum screening sāi. Ithum evangelist bing hi faithful makasābing kashosa laga replace sāhaosa da ithum replace sāda lei. Athumna kajola maringphānāmana, ningsangmeikhavai da ajakum ithum Tangkhulnao, maningla Tangkhulnao maningla ithum thāda Naganao committed sākahai theologian chosangsa da ajakumva ithum theologian kathum phāsanghaira. Ithum Tangkhulnao chang. Chi phāsanglaga ithumwui mission li ithum ot pangmeida sākhavai da sāda lei. Meitei field hi kahakana. Khongjai vashi pura athumwui sponsor tātserhaoda, athumwui sponsor ngasāmkahai kachungkha leida lei. Kala church mei thothaoda shākhani, hangmati shikana church thotkahai sākahai, arui masākālākranga. Church khani thumang kathatharda lei. Athumli katom sangmikhavai hi thāda great need na. Jishuna hāngda thāda yanglu, mamin haira kha da mi teolāk eina da leida kahāng china. Chieina ithum chungmeikharda evangelist kachiho darkar sā kho, chi chi, aja ithumwui UTBCI wui mission wui kharing chi, Jishuna vālu, pao khamathā shoklu, mi kachivali tamchitheilaga ringmilu chi chi, aja ithumwui atam hi Varena ithumli chiwui vang kachipam kho chi phaninglakha, ithum UTBCI na Imphalli thāda sāda lei kho. Chieina himangla, mashamna ithum hila sāra, ayar makāndali mavāzālākranga chipamla sāra da ithum Assamli, Sonitpur district li ithum senior missionary, Ojā David li chi pamda lei, awui azingli evangelist phangā, local evangelist phangā zanglaga ithum mission ot sāda lei. Ithum church khani hi, arui ithum khalatta pamhaoka da ithum arui Mising Tribe Association li chi singhailaga, arui ithum fellowship kathum thāda pamda lei. Chi ithumwui shilāk kahai mission na. Ithum ichinā ngarā, Myanmar wui eina, Burma wui eina, Burma li Naganao kachungkha leida lei, Tangkhulnao khu 18 chikha lei. Athumna ithumli kharā ngachonlu chi ngakaoda lei. Chieina achikum ithum sāpaiakha missionary khani chotzangsei da seihā sāda lei. Chieina arui hi akhava contact sāda lei, akhava maleiranga ithum childla kachikathāna, ai, i missionary sāngai, i vāngai jiakha, khangahonla khangahonna, kala vā, nali Varena matuimiakha khavāla vāngasakngai. I achakum zanghaira, Myanmar li, hi Somrat tract vang ithum arui vākida lei. Chili ithum Naga khu kachungkha lei chili, ridava, situation mamathāmada ithum hi mazangpampaimada, athumli ithumna kachiho pheisā hi, ot mongshung chungla leisā papamei mikumo sāhaida. Kala athumli zanglaga athum shitkasangna zang papamei. Ina achakum ithumna camp zangsā chi shimlak shākhani khalāng khuna, Pansat hoda. Chili avāvawui camp na. Prenao hi 119 rai. Khararnao 15. Kathā khala jiakha, iram khararnao mi dim kapamna jida. Naoshinaova 200, 300na, ithum camp zangsā chi. Athum mangarin ngazanlāk eina lei jikho. Athumwui pastor theologian machumana. Laga chili choir hi kachāngkha kathatharvai chi, ishi alungva shi, Tony Sofa kathei mi akha leida. Ana thang rāsāsei na, ithum tamsei phunglo da ana tamsei da choir thāda laa zang, ithum zang ringphāna pamsai. Athumwui laa, ithum laa hi Tony Sofa na matamphokrangi. Thāda ithum khangachā yaruina general kasāng leifei. Manglārin sārin kachungkha leng zangda lei chila, kha khanganai kharek sangpamna. Ara lungvang zangakha, mavareshi kachungkha leida lei, Buddhist sāda lei. Chieina ithumli kharā ngachonlu da ngakaoda lei, chieina ithum hi, achikumva, Varena mayāmiakha ithum, chili senior missionary khani chozang khavai ti. Ithumli pheisā maleimana. Kazip kahai china. Kha ithumli pheisā khaleiva, church leida lei, shitkasangbing leida lei. Ithumna, Varena ithumli kakaso, Varena kahāng chi ithum nganāhairakha ithum Varewui vang ot sākhavai nali ili kazip pamna chi khuilaga, aja UTBC na Mission Day Prayer khamayon hili, ithum mission wui vang lungtumlāk eina sāsa. Varena ithumli chiwui vang kaholāka, kala chiwui vang kazipamlāka. Varena vālu sālu kaji ungshung khangasaka, UTBCI leida khalei churches, kala shita avāva ngasāsa chi, mina chi, UTBCI wui, UTBCI khikhala, ithum sāda khalei khikhala chi, kashi report eina soda, ithum shongza chi, yaruila seihā sāli katom paikhavai hāngsangna. Chieina, ithum envelope yaohaira. Ithumna, ithumwui zatda khalei hi, evangelist tolop hi horzak eina, nashi church na khami, nashi society na khami chi horzakta mi evangelist pali. Awui shikila mataimana, shikila mahenali khami chi, ali mihao. Kha evangelist akhanaoli kachungkha darkar sāi, athumli atam atamli training sāi, atam atamli athumwui field chili project ot mangla darkar sāi. Ithum achang kum akhani mang hi ron marāda, chiwui eina teonao ot mang hi khasheshi. Achon ithum Assam missionary pana, cho ishi training khuihaora, evangelist tongali, church leader training khuihaora, jiakha ithum pheisā chozang china. Chieina aja nana ina khami hi, ithum chikathā training mikhavai, kala camp crusade sākhavai, kala awui darkarli missionary bingli, evangelist bingli ithum khutlai sāda, chi si, sārom thāda, romsang khamiya, lan chi, chikho. Chieina aja nawui ningtonglāk eina sāsang, seihā sālaga milu nana envelope chi, chili kasang tharanli, ya, Varewui manglā phākhuikhavai, church mathukkhavai sāmilu da seihā sāsanglu. Sokhami sālākra. Iwui ngasonao akha, a hi addiction na. A hi thihaora, shimkhurna katongana ningkachai kahaina, tankahaina, sāshinaida addiction sāhaida, upai maleimada, jail li tuknarkha, tuksang kahaina. Ana hāngda a hi thangkha thihaora chi chi, apong chungkha phai chi. Chieina i kathāda tingkhak thihaosile hotnalaga, chili Bible chiya ministry sāmina, ithum New Testament kayonao chi, chora sāhaida. Chieina chili ava akhana Mizonaoli jihaowa jiva, ana ina nawui vang seihā sāmida lei, da kapisang chi. Bible chi New Testament hiva, ithum Gideon eina khuiakha free na, thāla transport eina sāda, sāda lupā 5 manna. Ava akhana lupā 5 man akha lomiakha seihā sāla chozang kahai chi, haopu hoda ara maon sāthuihaira. Chili sāshimikapmi misā kasā chi chithang Khristali mirin misanglaga, awui mirin ngacheihaoda. Ina hi pan hāngsang hava. Nana teolala relala sāsangkahaiya, mission vang na sangkahaiya pheisā chi athei mathei kho jina. Chieina aja, ithum katongna pastor machimakho, Varena vākhavai kaho lei, Varena kachiho lei, chi ngahānkālaga vāra, kha ithum church wui duty va, shitkasang ithum kachiva̱wui duty va, khani eina sāra, akhava pheisā eina ithum athumli chora, akhava moral support, prayer support sāra. Thākha ithum vang va khavā mi leira. Ithum Romans 10 li pākha, khavā maleikha kathāda hāshokra, mahāshokkha kathāda shitsangra, shitkasang hiva shā chieina shitsangna. Kala shākhavai chi mi chi kachihona. Chi aja ithum mission wui khamathā zimiksho kho. Chieina leikashiya church member bing rāzikhavai ithum saikorawui ot ngarut hiva hakmeikap chi Varewui, Jishu Khristawui kakasuk ungshung khangasak chi, chi kho chi, chi hāngngai chi, chieina arula UTBC ministry relate sālaga chi hāngsangna. Ara kakhane section sāda ina teomeikha hānghaiva, ithum Imphal li leida khalei church shat hi, ithum size ngateikha kateo. Kha, Varewui lukhamashan maina ithum town naoli, ithum yur kateina ithum yangser jida. Nathumwui church pastor facilities kathā, church wui staffing facilities kathāda rāra ngahāna. Ina hi hāngsanghaiva, mikumo sāhaoda ithum tamkhui khangarok, kala athum yangkābing eina tamkakhui chi matailāka. Chieina, aja ishi Checkon Baptist Church na, ishi pastor li nathumna mida khalei, care khuida khalei katonga hi, church kachungkhana observe sāda leida. Chieina personal eina yangkhava pastor li awui mashaili khangthai. Ut pastor li chila mida, chila mida khamithai. Kha ojā Asung hi, ava hun khavang rākapamna. Kha ana rākapammiva awui otpam, ithum ringphai service va maningmana, kha Khristana kachipam yaokhum pamli rākapamna. Chieina ishi church wui yaohom pam hili, ishi Checkon na maximum nathumwui phāmeikap chi care kakhui chi church wui sokmina. Iwui hāngngailāk ina ishi Langkol lambaram hānga. Iva thāda facilities kha i mapongailāk jina. Iya pastor va luxury ningchāng, ava comfort ningchāngda phaningpāshina da. Kha ina kahāngva, ishi church na sākhami chi church wui standard na. Ashi aruina hāngda, ishili maramli visit la rāsā, ojā nashiva chi kathā, chi kathāda mi, kathāda mi rāngahān. Iwui maningmana kha chi Langkol church wui standard na. Ishi Checkon wui standard na. Chieina Varewui mingli Varena somida chipam khalei yaokhomali church wui miran, care, phāmeikap chi khami chi Langkol Checkon wui church standard kho. Nashina thāda mathālāk mida leira, khamila mida leira ojāna hānga. Kha mikumo sāhaida, ina nana wurilāk eina responsible khui ithumina miran sākharan chi masāmithu. Thākha rākhayang atamli vātsā, jiakha chi church wui standard ngasāhaowa. Mawon sāthuihaira, ojā Tamthingwui ina mi ashita panao kana. Ana akha state iramli rai, sakta program rālaga. Ana rālaga, nashi church secretary kapan sā, treasurer kapan sā, ana sāi. Oh, ana kahāng kho, awui dang. Ani hi ning mahakda leimara. Ojā kathāhaola jiakha, nashiwui leiran property chila chila maleilakha, hiva yarin mangazek jida. Treasurer, accountant, church secretary bingna, or mani katikana cho, church wui leiran hi losangsa, pastor wui taka sāda losang jida. Chieina chiva ningkahakbing, kala ningshokbingna sā jida. Nashiwui chila chila, tana ili rāng, i chithuina ning akha mathing jida. Oh. Ithumnala, church na, ithum marakli, ithum financial sāla, ithum losangranlala, ithum personal mingnala, church wui taka leira, pastor quarter li taka leira, chi losangra, chila phaningpai ni o. Ina langso kahāng maningakha iva iram church wui taka chi chi, marak marak lomina. Basic bing chi, maleikasā chi, makaphaning atam makhangachā sāhao, makaphaning. Kha, ina hāngda leiva, church nashina, ishina, quarter, pastor quarter li, or church office li, church wui leiran property mathālāk yangkhami chi, church wui standard chi chieina base sāi chi kahāngna. Chieina ishi arui phungda kathānabingli hāngngai ti. Hiva pastor vang hiya comfort sānara, luxury sānara, machilu. Comfort na luxury ni kha mamilu. Kha basic need, darkarbing chi katonga meet sāmilu. Thākha mina rākhayangli, oh, ashi church va, ashiva standard leihaira. Athum matheitheimeilākda lei, ithum tamkhuipaida lei, tamkhuisa, hiva ithum lungsāsa, jida. Chieina ina chi, thāda kuplai mavālala, nashi church na pastor wui vangda, na ithum capacity lungli standard eina maintain sā chi chi, Checkon church wui standard na. Then iwui personal na malomikharar na personal malomirarlala, church wui finance va, women nala youth nala lomipaida hiva darkar va. Church wui pastor quarter di fit eina haiakha, chi church wui khayāna ti. Church staff bing chili darkar chi meet sākhami chi church wui standard kho chi iwui chi saklāk eina hāngngai ti. Chieina hina hina da mahāngtheilala, mahāngrarlala. Kha Varivarāwui, awui Christian awui church hi reisangkhavai, chipamda khalei yaokahoma chili, kala ithum church staff bingli, church na phāmeikap chi, care khuikhami chi matai. Tolop hi church wui side eina mira. Chieina ithumna TBC eina mihaokapai maningmana. Kha ishiwui income mathālāk eina leilaga, ithumna teolāk eina miakha, chi mamashungmana ni. Ishi church khalei capacity eina ningtonglāk eina khami chi, chi matai kho chi hāngngaina. I, pastor ina iwui income vāthaida iwui ringkhavai extra phāhaora kho. Chieina ringkhavai extra phāhaiakha i otla minus sāthao kho. Nashi church na nashi pastor li awui ringphai shap chi miakha a ningtonglāk eina ot ungthura. Chieina ina hi hāngda khaleiva, ithum Imphalli rāngasomida pamda khalei ithum church chi shat hiva, rāmangālila, okthuimangālila, reikasanglila, manglārinlila, standardize chi mathālāka. Mi kachungkhana ithum eina ngayoyon sāi. Kala ithumna hāngda khalei hi, Khristawui church hi pāngmung phālāk eina mininglaga, yu ashiwui church wui kharing kharak chi chi, tamkhuikhavai khangasā chi chi, ngayoyon kasā chi chi, ithumwui develop hainalākhana, ithumwui care hainalākhana, kala ithum manglārin hainalākhana. Chieina Imphalwui church, UTBCI church hi, ithum rālumashanmiakha ithum thāda upgrade sāmānlaga, ithum saikorana ngayoyon sākhavai ngasāsa chi chi hāngkhangaina. Chi ina katonga mahāngrarlala, ithum ina chi kahāngnala, thāda ithum phaptāra, nawui personal wui leishimeikap chi concern, yaokahomawui vang, kala church otma vang, kala khangarumma church wui eina yangsangran, yangsangkhami chi matailāk kho. Akhashida repeat sāga. Iwui nawui, ina nana malomikharar leira kha church wui eina society wui eina pastor quarter vang, pastor vang, hi losangsa chili, iwui makhalei vang eina mamisa machilu. Yarui pheisā einava, leirānakha, choda katommilu, thak phaningshokbingnala, program singdala, phāmeira kho. Chi, ina makaramla, kha mi kashokli, kala kaphā khamathā sāli, ila nala chi part akha ngasāsa chi chi hāngkhangaina. Ara, ithum arui ngathorwui pao khamathā chi, shilai ningkhai sāsa. Otsak 20wui 24. Athang naongalāvan paipaimana, thālāk eina paimihaira ningshi. Ina akhashida pāshoka. Kha ina iwui mirin hi sakta makhuimana, Varewui lukhamashanwui paokaphā chi shākhi sākhavai Proho Jishuna khami chi sākupchao shapkhavai himang hi iwui ningkachāngna. Ithumwui Bible li shitkasangwui tamkhuikhavai hero kachungkha lei. Kachāwui specialize ngatangteisa. Kha chiwui ngachaili paokaphā hākashok hiva Paulna number one ra da phaninga. Ana hāngkali hi, iwui mirin sakta makhuimana, kha ina sakta khuiva ili hāshoklu da kasokhai, ili chisin kahaiya pao khamathā hi, ili hiyanangda nana hāshoklu da ashung chaoda sākupkhavai kaji iwui ningrinna ji. Chieina ana First Corinth 9 wui 16 li pākha, akhashida pāsa, First Corinth 9 wui 16. Ina paokaphā hāshokhaowa kajiwui vang malāngsomana, chi sākhavai ili ningmi kahaina. Ina paokaphā mahāshokakha, kayākha khangachee ot khala. English liva, "Woe unto me if I don't preach the gospel" ti. Ina pao mahāshokakha ili khon kashin sāranu ni, sākhamei tuina hāngkha. Khiwuivang khala jiakha, hiva ina sāphalungki kajina. Ili chising kahaina kala ina sāphungki. Paul hi Old Testament li takhana tuiyār hi khanina. Akhava servant hila raona, kha hiva tolop khami. Kha slave hipava tolop makhami raona. Akhavāwui ningkachāng sāra, akhavāwui kaso sāra, awui tolop mangavā. Paulna kaphaning, iva tolop milaga otram khangathapa chiva matik machāmana. Kha iva tolop mamila otram khangathaki mina. Iva shimān haira kasā mina. Iva moreiwui vang eina meiphul vāhaoki mina. Kha Varewui lukhamashan vang eina Jishu Khristana ili huimihaoda, iva ali otram khangathami phalungki kaji iwui mirinna da awui ningkatong chi ana phongshokna. Khararchan akha lei. Ridava America liva chānalāk kasā hi, kazippa shili rao sālaga, tukkhuilaga, ungyorlaga rao sākhangasak kaji hi takshilāk eina leikasā atam. Athum rao hi ayur khanini ji. Khalo hi, awui phasāwui structure, pangshap sākatei shuda rākhayoli, ai, hipa hiva phasā mathei, ava aman khakā mera, da khalo. Akhava sāthat khavai. Athumna phukaphayā, phuphayā khavai, sāthat khavai jiakha aman sakmeida loi ji. Thangkha, ngasotnao hina, yamno da, pa ini shapa sā Ojā Sungli jao. Ina rālaga Ojā Sungli, raonao kha, Ojā Sungna nganao sā kathei ji. Ina lumashan kahai raopa chili. Chieina, ash, na se ina ali kanmihaoki tharanli, Ojā nawui raopa ina lohaoki jilala, ini khalatta malopai ji. Pāzāli khuivāphungra. Pāzāli khuirāmina athum pāng sāmilaga athum pāngli loluiki ji. Chieina, ina Ojāli hāng chieina Ojāna, "Ei, da nana ningchāng kha. Ina pāzāli khuivāra, nana chili rālolu." Chieina ina vālaga khayor chili. Aman hi ot sākhavai aman pa eina, awui pangshap aman pa eina mayangla, kathiwui aman eina lo ji ina. Chieina raopa china, ina Ojā Sungwui raopa chi, kathiwui aman jiakha mi sāthatki kaji aman chi chungmeida khalo. Laga chi, raopana khuila maning ji, ali kharopana khuiki ji. Kha aman chi chunghaira jiakha chieina chithei ji, a hili sāthat haoki ji. Chieina sāthat khavaiwui aman eina khalo tharanli, raopa china, i kathāpa chili, ali khalopa chili, "Master, ili masāthatmi phalungalu, nana sālu jiakha katonga i sāra, ili kha kanmi phalungra," da poi ji. Chieina ali khalo mapupa china, "I nali sāthat khavai khalo maningmana. Kha ina nali aman hina lokha, ina nali ningkhānmipai. Lolaga ningkhānmiakha ali matukkhuiluipaimana, ningkhān sak ji athum ain chuta." Ama shitsangra ji, theikhamasuila maning, chinaongarāla maning, nana ili khiwuivang hiyākha kasakta lokhala jina, "I nali leishi, chieina ina nali khalona." Chieina nana ili khiwuivang leishikhala da kahāng tharanli ana ngahānkai mipā china, "Ila na thāda moreiwui rao pamsai. Kha ili Khristana aman mida rālo ji. Aman chi highest paid. Jishuna ili khalo chi, pheisā mangachangmada awui mirin iwui machāda thimilaga ili ngatangkhui ji. Chieina i hi ara Jishu Khristawui otram khangathana. Ili aman mida i tolop eina mangathamana. Kha iwui mirin Khrista vang otram ngathara da chikat kahaina. Ina nali aja ngatangkhui hiva, i nali iwui rao sākhavai lokhui maningmana. Kha nali ningkhānmi khavai khalo lokhamina. Khalona ji ji." Chieina raopa china khi ngahānkakhala, "Thākha phālāk haira. I nali ara i nali raowui ot ili rao sāda lokhuilaga chi otram khangatha maningla, ili ngatangkhami vang iwui mirin paida i nali otram ngathara," da awui shim ungpam haowa da hānga. Aja Paulna kahāngva china, "Iva iwui mirin aman khikha sakda makhuimakho. Ara i hi i maningluimana. Ili lokakhui, ili ngatangkhuiya Jishu Khristawui vang pao hākashok chi chi iwui otna. Ina chi mahāshokkha ili khon kashing sāranu," ni Paulna kahāngva. Leikashibing, arui ngathor, thāda shilāk katui pam khani eina ithumli phaningngasakva, Paulna awui katongawui khrupsālaga kharing chiva, Khristawui pao khamathā hi mashārang matheirang mili shākhangasak hi i hotnāphungra ji. Chieina ana Philippian li kahāngva, mathānā de Paul hi. Iva awui testimony kahaolāka. Ana hānga, "Iwui mirin hi thilala, ringlala, iwui mirin hi eina Khrista chili tekmatei ngasakra ti, magnified glass hoi. Magnified glass hi hek khani eina theipai. Mi kaina matheikharar akha chi, kateowa chi microscope yangakha sheknai eina thei. Tālāk eina khalei ot chi matheikharar chi, ithum mi matheikharar chi telescope yangakha nganailāk eina thei. Paulna kahāng, ma Vareshi tālāk eina mina ili theilaga Khristali theiranu. Ina ngasokapama, Jihudinaobingna ili theilaga Khrista theiranu. Iwui mirin hi eina Khrista chi tekmatei ngasakra ti. Aring thor, Proho shim rāda khalei ithum saikora mirinli, iwui nawui mirin hi eina Khristali tekmatei khangasak chi chi Varewui ningchāngna. Jishu Khristana arui ina raopawui khararchan kahāngda, Jishu Khristana ili nali lokhui chiva, iwui mirin nawui mirin awui sālaga awui vang tekmatei khavai ringngasakngai. Chithākha, chi khirakhala chieina Khristawui paokaphā hi mavāshungli vāshung khangasak, masāranli sā khangasak. Ina achonnang khararchan akha shāi. Sadhu Sundar Singh hi Punjabi naona. A hi Punjabiwui Vareshi sālaga paokaphāli pinglāk eina hāngshoka mi akhana. Chieina ana apam akhali pao vāshoklaga, paokaphā chi shākahai mipā china, I Khrista vang thimihaoki. I nali ngasolaga missionary sāda zathaoki, na vang thimi, Khrista vang thimihaoki da hāngi ji. Chieina ana hāngka, na i thi mashurpaimara. Khrista vang thikhami painai. Kha Khrista vang kharing paina sakmei. Chieina Khrista vang living sacrifice, Khrista vang ringkachithei pa chi sālu da hāngi ji. Aring thor ina ithum katongli chi phengrumngai jikho. Ithumli Varena darkar leiya da Khrista vang thikhamina da atam rākha ithum thimisiyo. Kha Sadhu Sundar Singh kahāng chi, chiniva, Khrista vang thikhami paina kho, thihai kapai. Kha Khrista vang ringkachithei, ringlaga ring, arui ringchithei kapam pa hi saklāka hi pasat thulo jina. Aja UTBC wui, kala Imphal li kala town ithumbing, or khangaruma, ima town ithumbing hi, Varena purpose leilāk eina ithumli hokhuina va. Pettigrew na khulung ngazam khararchan chi. Kharin leiphunga. Kum 500 mamangli marānhai kasāna. Pettigrew ungra chi hi. Kala hili ungpamlaga, Imphal li kum 3 tangkhai ungpamda. Hili mapampaithuda, Maoli shanglaga, Maona kashamhaoda, athum regret da, da mayonda. Ning makatun. Pettigrew li makasham sāsi, jong aja Tangkhulna sokna samphang ithum samphang sāra da ningai ma jida. Chiva ning theida athum. Hiva ungtālaga, Churachandpur ungtālaga, hiva ungtālaga, Ukhrul kānao jida. Varena pharihai kasā kapangkhui apamli ithumli rākapangkhuida. Kharinva, ithumli Varena hokhuilaga awui vang otram ngathakhavai jikho. Then arui, ithumwui text li kahāng chi. Paulna kahāngva, iva iwui mirin vang sakta makhuimakho. Kha ili kasokhai chi, ungshung khangasak chi, iwui ningkachāngna. Aring thor eina khani eina kupsangra kho. Khani chi akha vak chikla jiakha, ina pamda khalei ishi Checkon hili, Checkon church member sālaga, church phung pākhavai, ron marat khavai, khanang khavai sākha khi kanā to, chi Khristawui chamrala. Chieina aruina Sadhu Sundar Singh tui chi mathānai. Na Checkon church pamlaga Checkon church li lumkhangasakli, mathukhangasakli, reikhangasakli na chili sharuk khuilu, jida. Thithum khamahaina. Rāzangkahai ithum saikora. Na i khaleiwui eina Checkon church li reisangngasaka, mathukhangasaka, kala khokha kasāli, fellowship khangarumli, mapung phāngasak avung sāsa. Varena somiranu. Ili nali chipam khalei office li, ina nana tamzatda khalei otpam otmali, Khrista vang ringkachithei chi, aja Khristali darkar sākho. Kakhaneli, masārang matheirangbingli, Paulna, iva tālāk eina khalei chili, telescope sāra ji chi. Ishi Checkon liva na hi microscope sāra kho, nali ngasopam tongana na office na Khristali theingasakra kho. Mavareshina arui Assam li hāngda khalei. Kala Meiteili Imphal li mavareshibingli, pao khamathā hāngshokli, ithumwui telescope sāra. Khristana ili nali yanglaga mi mavareshibingna iwui mangān nawui mangān Khrista pao khamathā chi shākhangasaka ngasākhavai. Chiwui eina ithum katonga hi, ithum mission fund khami hi optional maningmana. Zangsika mazangsikla machimara. Nawui shimkhur budget li, ithum church wuila, ithum ina, ili atang akha shida ithum ojā akhana. Nashi church wui mission budget kayākhala da ngahān jina. Ina ngahānkāva, ithum mission fund leihaoda, chi chithang, maningmana, nashi general wui income eina mission vang kayākha phaishokkhala, chi rāra ngahān jina. Ili chili aware sā jina. Yo, ithumwui church general fund eina mission share maphaishokla, ithum amang sāvai kaja mamashungmara. Mission fund, mission faith promise da khami chiya another source na. Nawui iwui church wui general income eina mission share kayākha shokla kaji akhana. Nawui iwui income, nawui iwui tolop eina tithes mihailaga, tithes wui tungli nana mission vang kayākha mikhala chi, chiya chi darkar kasāna. Chi mamishokakha ithum mission ot masārang. Hithāda mission day li thang offering, thang nulak phra hiva privilege niva, thang bonus mang hiva. Nawui iwui regular wui ministry va, nawui iwui income wui sharuk eina mission share phaikashok. Chungkhamei teomei leira. Kha, na i Christian, i Khristawui phākaphā samphang kahaiya i hina, kateili samphangsakki kajina chi arui Paulna kahāng thāda. Iwui phasā vang maphaningthura. Kha Khrista phākaphā ungshung ngasakvai ringkachithei kharing chi iwui kharingna chi chi. Ithumwui, nawui iwui khalei mikashok hina sākhi sāsa. Ina practical sāda kahāngna. Arui thāda example sāda kahāng. Ini break ni hi, Ral Mission li ila pastor sā, i break la da takaliva pāshok ji. Kha inina phaningkhui hi, oh, ini khani hiva comfort zone. Ina arui pāhumda rākhui church lumlāk kahai phāmeikhai church li otram rākhangathada. Hi rao shokmana, kha hikathā makhaning, pao masālākna, nisim sālāk kahai pamli missionary khavā chiva ini mahothu, mavāthuda, ini chili kachiholi kashap khuiphungra chi iniwui sāna. Then iniwui, apart from tithes, 5% hi ini mission fund sāsa da iniwui income eina sangna. Kateonao mang, chungna chungkhada sāleira, kha ini thā witness kasāna. Nawui income chiwui eina nawui tithes khuishoklaga, nana percent kayākha sanglaga mission ot sārakhala chi chi, chiva sāphungra shingra. Unless na chi masāakha, Khristawui phākaphā china selfish sālāk eina namang imang sāvai kahaina. Aja Imphal hili, mavareshi kachungkha khaleili, kala makānda arui thāda Myanmar li or maningakha wherever, ithumli Macedonia call hoda, ithumli kharā tamsemilu, huikhami ot phākaphā chili kha hāngmilu da rāzangda khaleili, machihoakha mavāmakho. Mavāakha mahāshokmakho, mahāshokakha mashitsangmakho, mashitsangakha meifa vāhaorakho. Urgent need hi Vareshinao ithumbingli, Varewui tuina ithumli kahāngkho. Chiwui vang eina ajakum UTBCI wui Mission Day prayer li cho, ithumwuiva phākaphā vang kharinga UTBCI ngasāsa. Shitkasang avāva ngasāsa chi hi yarui katongli share sāna. Varena somiserranu, ina hi microscope ngaso pamli Khrista theikhangasaka, telescope mavareshi pamli Vare theikhangasaka, shitkasang avāva ngasāsa. Chi nawui seihā katom khami, kala nawui financial involvement important sāi. Thākha Khristawui Great Commission ungshung khangasakli ishi Checkon hi sokhami church sāra. Nawui iwui mirin hi sokhami sāra. Varena somiserranu.